E tino īkaka ana ngā uri o Ngāti Ruanui ki te pānui kua tangi a Trans-Tasman Resources i tā rātou tono keri i te moana. We went to Parliament, we went to our moana, our tātahi, to make our stand and to get where we are now, like everybody else, tino harikoa mātou. When they had it, had till the 19th to reply, that was Trans-Tasman, you know, you have trepidation that, that things are going to go smoothly, but it's just proven that it's never going to be smooth. Ei tā Rukutai Wātene, me mau ki te matapopore o te iwi, kia aukati i tēnei ngāngara o te keri papa moana, mō ake. So, you know, we take the wins as they come, and, but, you know, we can't lose sight of um, the prize at the end of the day, and that's to ban seabed mining. I'm over the moon. I'm not worried about me, I've had my innings. It's the next generation, and we're talking about our tamarikis, we're talking about our mokopunas, because they'll see how magnificent te awa, te moana below is. Ei tā Himi Ngarewa, ko tana ia ia nui kia kite i ōna mokopuna e noho ngātahi ana ki te rawenga katoa o te moana. Myself, I'm 83 years of age, I haven't been outside party on a boat and I hope that my mokos and our other mokos will also go outside and see how beautiful the ocean and the moana is. Ki ngā mokopuna, ā, i ērā wā, he tamaiti, he kōhine, wēnō wēnei rangi, ā, kei te whāngai atu te maumahara ki ō rātou nei ake tamariki, ētahi he mokopuna, nō reira, ā, he mohoao te whenua, he mohoao, ā, te haere, he mohoao nui tēnei o ngā rā. Ei tā Tūtere Rangihaeata uri nō te iwi o Ngāti Ruanui, kua mutu tēnei kaupapa ki roto i te iwi. Ki mātou nei ki Ruanui, ki Mohoao, e tangi ana i te me, ā, he rō te haere. Ā, he rā anō āpōpō mō ngā kōrero katahi anō kua puta mai hōnai ko wēnei rangi, ā, tika rā me, me, me motuhake anō, kia mana Māori anō. A lot of our, our, our mokopuna are seeing for themselves that we never seen, to come and pakana ki te kāwanatanga. Um, yeah, so for them, uh, opportunity, um, not they probably wanted to go, but they'll reflect when they're a lot older around the fight. Ahakoa ka ūro te iwi ki tēnei tutukinga nui, ka kawe tonu tēnei iwi i te pakanga kia aukati i te keri tākiri moana i te wā nui o Aotearoa. Phoenix Manly Green, Taiuru News.